Norok dophano hamjakha hwnkhe jotoni slai swkang nwng hambremani no khibinani nangnai. Hambremano nono swklwknai. First plenary session ni paithakni salni pandao kok sanani thangwi abo haino rakdama bai kok narwkha Tipra Mothani Chairman Maharaja Pradyut Kishore Debbarma. Swkango jora khajak tongmani hai khe cha salni simi salnwini bagwi Khumulwngni Syndicate thwngnokhwlao chengsawi rwjakmani Tipra Motha Party ni puila plenary session panda. Chati kwthar mwswngwi pandano chengsawi rwmani Tipra Mothani Chairman Maharaja Pradyut Kishore Debbarma. Kok tisalo haino hai National Anthem rwchapmani bisingtwi chengsawi rwjakha paithak salni first plenary session panda. Manjakha Tipra Mothani President Bijoy Kumar Rangkhol, kebengnai bodolni ojama Animesh Debbarma, ADC ni Chairman Jagadish Debbarma, CEM Purno Chandra Jamatia no khobwi Tipra Mothani joto MLA tei MDC rok. Tipra Mothani first plenary session ni paithakni salni pandao kok sanani thangwi Tipra Mothani Chairman Maharaja Pradyut Kishore Debbarma sakha, Tipra Mothani number one challenge wngkha corruption no kasunani. Corruption no kasunani hwnkhe jotoni slai swkang o character raj tei syndicate raj no mwthaknani nangnai. Borokno Agartala ni tongmungno swrwngwi baniya khlaiwi tongo. Tiprasarokni jwngjalno teibo bang rwui tongo. Corruption no kasunani hwnkhe MDC, EM, CM tei MLA rok simi kasuwi manya. Norok joto lukurok se corruption no kasunani nangnai. Phiyaba norok norokni dophano hamjakha hwnkhe jotoni slai swkang nwng hambremani no yakarnani nangnai. Hambremano nono swklwknai hwnwi. हमारा क्या चैलेंज है? What is the challenges of Tipra Motha? Number one challenge कि हम लोग करप्शन को कैसा रोकें। आज हमारा फाइट करप्शन के अगेंस्ट भी है, और अगर करप्शन को रोकना है तो सबसे पहले ये कॉन्ट्रैक्टर राज, ये सिंडिकेट राज, ये लोग जो तिपरासा एरिया में तिपरासा कॉन्ट्रैक्टर कच्चा जमीन बनाता है, जो लोग ऑफिसर को बिगाड़ता है, जो एमडीसी को आके पैसा देता है, वैसा लोगों को भी समझना चाहिए। हम लोग का तिपरासा लोग कि आप धंधा कर रहा है, आप कॉपी कर रहा है अगरतला का लोगों को। तिपरासा का प्रॉब्लम और बड़ा है। करप्शन को अगर रोकना है तो सिर्फ MDC, EM, CEM, MLA से नहीं रुकेगा, लोकल लीडर को भी करप्शन को रोकना पड़ेगा। आप लोग खुद कॉन्ट्रैक्टर बन गया है बहुत जगह में। ताली कम मिलेगा हमको, सबको पैसा चाहिए, पैसा चाहिए ना, चाहिए ना पैसा। मैं लेके आऊंगा government of India से, लेकिन वो पैसा हमारा कम्युनिटी का है, वो पैसा हमारा बच्चा का है। आज हमारे सोसाइटी में करप्शन जैसा घुसा है, not only नेता, स्कूल में करप्शन है, ऑफिसर लेवल में करप्शन है, मंदिर में करप्शन है, चर्च में करप्शन है, करप्शन सब जगह फैल रहा है। और अगर आपको अपना कम्युनिटी से प्यार है तो सबसे पहले आपको लालच को छोड़ना पड़ेगा। लालच ही आपको दबाएगा। Abo hai kheno taklaini budget session o ADC ni bagwi only 2.7% budget tubujakmani patimungno twiwi belai sejamani kok saka Tipra Mothani Chairman Maharaja Pradyut Kishore Debbarma. Abo hai kheno budget session o Tipra Mothani khorok 13 MLA rok bahai khe Bidhan Sabha kwlwi rwkha, abono twiwi bolaimani kok saka Maharaja Pradyut Kishore Debbarma. Khumulwngni simi Probirni kokthum, Chini Khorang.